Mewaqif îmanî ye. Însanê mu'min gelek însan mirin û heya îro jî navê wan di kîtaba de maye. Ji bo xatirê mêrxasiya wan. Ji bo xatirê rokê di qarşê kafira de sekinîn, di qarşê zalima de sekinîn û ji hiya heqî nehatine xwarê. Qur'ana Kerîm, Sunneta Pêxember, kitêbê alima pir qala wa însana kirina ku di qarşê zalima de sekinîn û ji a xwe nehatine xwarê. Pêce wextê însan îmana wî qewetlî bê, însan îmana wî nake asê bê, însan nigî wî nake li ser cilika hîdayetê asê bin, hesabê kafira nake ti carî. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi we sellem sehabî wî nake nemûne bûn. Nemûnekî pîroz û bimbarik bûn. Yanî çiqas eziyet bi serê wan hatin. Yanî mîthalekî ji te re bêjim Hezretê Bîlal radiyallahu anhu. Bîlalê Hebeşî ebdekî cem Umeya bû. Umeya Bîlal îşkence dikir. Bîlalê Hebeş radiyallahu anhu bû mu'min. Umeya raşte wî kevirê mezin ka çend kîlo e û li ser pişta Bîlal danî ji bo xatirê Bîlal ji dînê Xwedê Teala vegerê. Bîlal radiyallahu anhu di wî halî de kevir ser pişta Bîlal Û Umeya qamçiya li Bîlal da, Bîlal digot Ehad, Ehad, Ehad. Ji ya xwe nehate xwarê. Kir û nekir bibê kafir nebû kafir. Îman ji îmanê bû. Ew yek ew jê halek bû, rewşek bû, dirûmek bû ji îmanê bû. Bê çiqas îmana Bîlal hebû radiyallahu anhu. Hezretê Emmar, bavî Sumeyya û Yasir her du jî kuştin qarşiyê Hezretê Emmar bin Yasir radiyallahu anhu. Ji îmana xwe asê bûn, îmana xwe qayim bû, îmana xwe sist nedibû. Ana yek ji me têkevê nexweşîkê de, têkevê nesaxiyekê de heya berê sibê ax û ay, ax û ay, ax û ay. Wan Destê wan jê dibûn nexema wa bû. Hezretê Ummu Umara di roja Bedrê di roja Uhudê de İbn ew lawê xwe her du şert kirin. Ummu Umara sehabî û pîreka Ensarî bû. İbn Qemîa çiqûra kola bû konçala koland bû ji Pêxember aleyhi salatu weselam. Pêxember piştkî veket. Û kafir li pêxember kom bûn û diraştin wan dara wan şûra serê pêxember dan. Serê pêxember dan heta got diranê pêxember ev şikenandin. Çar diranê pêxember şikenandin. Û weka demirekî serê pêxember de bû xûze weke mertalekî serî de pêxember de bû kete mêjiyê pêxember de bi zorê bi devê xwe derxistina. Umm Umara pîrekî dît ku pêxember di wî halî de muşrik lê kom bûne. Û dît ku Ibn Qemîa şûr pêrê ya dixwaze pişt ve li pişt serê pêxember dê. Ji pişt pêxember ve serê pêxember dê. Umm Umara pîrek bû, mesela me ser îmanê kete pişta pey pêxember de got wallah di sê de negah pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Pîrek bû. Ibn Qemîa got xwe bide alî. Eyb û kêmanî ez pîreka bikujim. Nan ez te bikujim. Xwe neda alî şerê wî kafirî dikir. Ibn Qemîa şûr destê Hezretê Umu Umara da destê wî jê kir. Destê wî jê kir ew avête erdê. Destê pîrekê jê kir. A neynûka xwe jê ka. Hebikî goşt rabê çi çiqa bêşê. Evê pîreka hat. Û destê xwe kir bi lingê xwe de helo. Û jê kir. Goştê mayî jê kir. Raşte şûr xiste vir de. Destê xwe girt. Rabila wê hat. Umara dî got ca wî destê jê kiriya. Ca xwe dî destê ca wî jê kiriya. Zanê ca wî got çê? Got lawê min. Got dev ji min berd. Got here pêxember ve. Here pêxember ve sallallahu aleyhi ve sellem. Û hat pêxember kom bûne dijminê Îslamê. Hemza kuştiya, Hezretê Mus'ab kuştiya, Hezretê Uthman ibn Maz'un kuştiya. Kafir di heb pêxember kom bûne sallallahu aleyhi ve sellem. Kirine çuqûrê de û dara serê pêxember de sallallahu aleyhi ve sellem. Vê pîrekê û lawê xwe dij pêxember neberdan. Rabû pêxember got ya Umma Umara got kî karê weke te bike? Ya Ummu Umara kî karê weke te bike? Radiyallahu anha ve arda. Usame bin Zeyd wextê roja Uhudê li ser çiya bi xwe ber neda. Rabû muşrika got dakevin em emanê dirom nêzîkê we nabin. Rabû Hezretê Usame kurê Zeyd daket. Selam Seyda. Daket ew girtin. Di sewaşê de însanê êsîr gereka mirov nekujî. Qanûnê wa werê bû. Usame girtin Ebû Sufyan, Muawiye bin Ebû Sufyan dibêje el ber Kabê bû. Got muşrika Usame girtina û girê dana. Berî ku bikujin. Zanê gotine çê? Hel tuhibbu enne Muhammed enneke fî beytike we Muhammed fî mekanike yudrabu l'an? Ku ana tu naxwazî tu li mala xwe berûştî bana, li cem pîreka xwe û li cem zarokê xwe û Muhammed sallallahu aleyhi we sellem li cihê te bana hatibana kuştin. Zanê got çi? Got wellahî ez naxwazim mûk serê pêxember jê bê sallallahu aleyhi we sellem. Di mala xwe de bim û di vir de jî naxwazim mûk serê pêxember jê bê. Rabû Ebû Sufyan Muawiye got got dua kir. Got Allahumma ahsihim adeda. Got ya Rabbî tu wan neke yek û yek bijmêre. Allahumma ahsihim adeda. Ve la tubqî minhum eheda. Tu yekî ji wan nehêlê. Bijî ew ê ku bi cîdraşt nişûra di laşê Usame bin Zeyd de kirin heta kuştin. Ew jî û Xebîb ibn Udey ibn Hatim ibn Hatim et-Taî her du jî kuştin. Bi vî halî êsîr bûn jî kuştin. Mewaqif îmanî ye. Îman zaten di wê cihê de îman belî dibe. Hezretî Umer radiyallahu anhu bihîst Gol Filistînê Hezretî Umer bihîstî gol Filistînê zarokê Muslimana ji xwe re torbe çêkirine kirine top. Kirine top û xwe re pê dileyîzin. Got bi wê topê dileyîzin ew devê kenîsê ye. Got keşa derket. Raşt topa wan torbê wan ê poşêta got ez ê bidim ew bi şert. Tesubbûne Muhemmede. Xebera ji pêxembere bikin sallallahu aleyhi ve sellem. Got rabû wa zaroka êkî raşt deke vir. Û avêt li çavê çavî teqand. Bê piştî çendakî qasidek çû gotî Umer, bijî ma feraha Umer yewmen eşedde min zalike el-yewm. Bijî Umer ti cara keyfayî nehatiye ku vê saetê. Umer got elhamdulillah heyfa pêxember helandin. Çavî teqand û heyfa pêxember helandin. Keyfa Umer hat radiyallahu anhu arda. Ebu Hesen el-Nedewî kitabeke wî heye, navê kitaba Et-Terîq îlel Medîne. Kitabeke pir xweş e, qala dema Sofya dike û tê ketina Efxanistan de û ketina Pakistan de û ketina Rûsya jev Sofya jev qetandin. Ebu Hesen el-Nedewî got şairekî Pakistanî navî Exteru Şeyba Şeyranî, Exteru Şeyranî. Însanekî şair e, got xortê Pakistanê jî Got wilo hebikî fikrê wan degîş bûye. Ev ateîst ketin nav wan de, mulhîd ketin nav wan de. Vêca xwendevanê wan lev kom bûn li haşa li kazînokê cekî îçike vedixwarin. Axter Şeyranî ji dûr e. Ebû Hesen Nedewî vê qisa te hat bêjê. Got ev şairê ha lev kom bûn îçike vexwarina. Mewaqif îmanî ye. Gotina Axter Şeyranî got Tişta ti ti zanê şi'rê bêjî wel Asmaî. Got Ebû Axter serxweş e. Got eger Asmaî cihê min de bê zemanê min de ew bê orenciyê min bê şagirtiyê min yanî. Alim gokî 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 qebûl nekir. Got mada teqûlu fî Nûh aleyhîsselam. Ya got ha çima qala pêxember hat kir. Got ne eleqa min çima qala pêxember hat kir. Nez'eke îslamî pêr hebû. Sibgetek îslamî pêr hebû. Rabû wan kafira xortê Pakistan hînganî evê hebikî fikrê wan degîş bûye. Dîsa zîvirîn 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 qala muteneb Ebu Tayyib li mutenebî kir û êdî kirin û êdî kirin. Got mada teqûlu fî Muhammed ellezî tezewwece eşra nîsa. Got tu çi dibêjî ew Muhammed aleyhi salatu weselam ew got deh jin anîne. Bêjê fema kana min exter şeyranî bêjê jê nat illa raşta şûşa îçkê îçke vexwarî ha bêjê serê masê da heta xwedê himmet da û li ser çavî wî da. Got ya fasiq. Got keyfe tasifu zaten tahira Fî femike necis we inde raculin necis û çawa di qala zatê pêxember dike devê xwe ê lewitî. û li cem in. Yekê weke bi lewitî. Bijî çû û hat raşe dar. Got bêje ez poşman im. Bêje ez poşman im. Bêje ez poşman im. Got li her çara de got ne poşman zil gişa xwe. Bê her çara got poşman in tê me efû bikê. Bê çû kete koşekê girî destê xwe hilda got ya Resûlallah got tê me efû kê. Û ya Resûlallah tê me efû kê got suncê got suncê min navê te gotin ya Resûlallah. Mewaqif îmanî ye. Mewaqif îmanî ya Resûlallah got eger ez ne xirabe û beredayî bin navê te nedigotin ya Resûlallah. Aleyhi salatu vesselam. Abdullah ibn Huzafe Sehmî radiyallahu kema yequlu İmam Zehebi kitêba Sîr A'lam Nubela bijê Kisra ew girt. Bijê ew berçî hiştin. Kirine odekê de kir nekir xwar nexwar. Xwarina we nexwar. Pîrek xweşik seçmêş kirin kirine odekê tazî kirin got nêzîkê bê got ebed got derket got pîrek got ev ne zilam e got ev ne mêr e. Kir û nekir hevalî piştay ber çavî hevalî kuştin Abdullah ibn Huzafe Sehmî a îmanayê sis nebû. Kisra jî aciz bû. Kisra gotî de got a got ana serê ma çî ke ez ê tew hevalê te kişa berdim. Bi feqebbele ra'sa Kisra. Serî maç kir ew sehabî giş berdan. Wextê hate cem Umer radiyallahu anhu Umer got ent ehequ en yuqebbele ra'suhu. Got ince tê hêjayî gum serê de maç kir. Got giş Umer serî maç kir. Serê Abdullah ibn Huzafa ibn Huzafa Sehmî. Mewaqif îmanî ye. Îman gerek însan heya wî nake ji mewaqif însan derna de gerek xwe rezîl neke. Xwe îmana xwe kêm neke. Ti cêkî de bî qala pêxember bikin sallallahu aleyhi ve sellem gerek însan qebûl neke. Yani İbn Teymiye Mecmu'ul Fetawa wextê ku Tetaristan hola ku ketine Şamê de bijê İbn Teymiye bijê komîtanekê wan hatiye camiya Umewî bijê kûçkê wan her kûçkê tîbît kûçkiya mezin in edevya weriya bijê ê ew komîtanê wan kûçik distî wî de ya kûçkî wî ya xwedî kiriye nanî xwe diyê da bijê hate cem camiyê fesebbe nebiye sallallahu aleyhi ve sellem Ku xeber kiriye Pêxember aleyhi salatu weselam. İbn Teymiye dibêje ez hazir im bi dît yanî İbn Teymiye dibêje herranê got min dî ku çik destê xwe dê xwe berda xwe avête avêdekayî zengelorayî jê kir. Kuşt saeta wî de. Got subhanallah got kelbun intehara li irdî Resulillah. Got kûçikeke li ser Pêxember qebûl nekir sallallahu aleyhi weselem. Got kûçikeke qebûl nekir qala Pêxember kir di wir de got xwedî xwe kuşt. Kî ev çik dayî? Xwedî Teala azze we cel. Fidahu ebî we ummî. Mewaqif îmanî ye. Muaz û Muewez kurê Efra di roja Bedrê de Abdurrahman ibn Evf got sekinî me ku pêxember gotî be zarok şer nekin. Got min dît du însan du deviya girêdayî ne. Got yek her du jî peyade ne, ne siwar in. Got yekî got ez benî Abdurrahman ibn Evf got ya xulam Ê nerî ew biçûk a. Got me lezî cî'e bik eva te hatî vir çê? Got cî'tu întîqamen li Resûlillah. Got hatim heyfa pêxember hilêlim. Subhanallah. Zarok in yanî zarok. İzzeta İslamê gerek zaroka de mirov biçên. Ana diha dem û zarokê xwe bi ilmê hiskirina pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Gotê çima te ji ber çi çêbûya? Uridu en entaqime minhu min aduwillahi Ebu Cehel. Got dixwazim heyfa ji Ebu Cehel re bênim, hilênim. Got çima? Got semi'tu ennehu sebben nebiyye indel Ka'be zate yewm. Got min bihîstî carekê cim pêxe cim Ka'bê xeber kiriye pêxember. Got min got ava hay Ebu Cehel. Got zalikel be'îr. Got ev devha ew got devhê ewa ye. Got mizin e zexm e. Got êdî jî heya ji birî tune. Got apo bi gizlî got apo got got çi ye? Got eyne elqa aduwallahi Ebu Cehel. Û ente ma bik a te çi? Semi'tu ennehu sebben nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem. Got bihîstî xeber ji pêxemberê kiriye carekê bir dîwarê Ka'bê. Got got dûnekuma sahibukum. Ev haya. Bijê wallahi inqadda aleyhi ketteyr. Weke teyra çûnê de. Bijê ew dana erdê ew dana erdê û derba xwe lê xistin Ebu Cehil. Sel Bilal Hebeşî jî wariya. Bê her sê hatine cem Bîlal û rîwayeteke Zehebî jî her du hatine. Bê jê serî wî jê kirina û ya Resulullah vî digom kuştiya Muaz Muewez gom min kuştiya Resulullah. Feqala ennebiyyu eryanî seyfekuma her du jî şûrê xwe derxin şûrê xwe derxistina û her du jî bixwîne. Qala ennebiyyu mubtesîma kêfa hat entuma kilakuma qeteltuhu qeteltuhuma. Û we her du we ew kuştiye. Mewaqif îmanî ya îman gerek însanê mumin şexsiyeta xwe a mumin ezîz bê. Însanê mu'min gerek ev şexsiyeta xwe ya mu'min ezîz bê. Mîska dinê yê camêrekî yerî bigeriya yê xwarzekî min e got xalo li Elmanya me got ez mêjê xwe giş qeza dikim. Min got mêjê xwe çima qeza dikê law? Got wê dê lo sankî zora wa derê. Min got biner mêjê xwe qeza neke. Mêjê xwe li cem wa bike li eyn cem wan. Mêjê xwe li eyn li qunta xwe bike. Kî qîmayê hat hat bila qîmetê qîmetê îslamê hebê. Qîmetê îslamê hebê tu ku dê mêjê xwe bike. Qîmetê îslamê însanê mumin çima xwe zelîl dike? E'izzeten alel kafirîn ezilleten alel mu'minîn Mirov xwe li mu'mina xwe kêm bike ema li kafira na. Ertabona mezinê Romayê eskerê wa komîtan bi wextê hata Misrê Hezretê Ebûbekir kişiyan. فبعث إليهم بالقعقاع بن عمرو قال بعثت رجلا بأمه قم يكشي هذه بأمتك يا خالد محمد خالد كتاب رجال حول الرسول يعني تشتكي تبيجي يعني انسان ولو زستك يبيني يعني اختي عبد الله ابو القعقاع كتا صواشدة بيجي رجل بأمه ويكي قلت ابو بكر الصديق رضي الله عنه قال ان الروم قد بعثت ارطبونها رومي Ewropa Ertebon mizinê eskerê xwe şiyandina. Ebu Bekir radiyallahu anhu tu ji kî re dibêjî? Tu ji çiyakî asê re dibêjî? Qala we ma bihim ba'athu bi ertebonihim we qed ba'athna bi ertebonil islam. Ve me jî ertebonê İslamê şiyandiya. Ve kana el-galebetu lil-Qa'qa' ibn Amr radiyallahu anhu. Raculun bi umma. Raculun insanekî bi ummetekê ya. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem got distê emînul umma ابن الجراح دراكر قال هذا خالي فليرني ايكم كلكم خاله گو خالي من هر کسی خالي خوشانی بده هر کسی خالي خوشانی بده دروجا خته گو خالد رضي الله عنه شو مؤتاي دا مؤتاي وخالد گو تبي گو تميزوا گو شر هالو نابي گو هر يكي هر يكي جماعتك خو بليكن اهل مدينه اهل مكه اهل مكه کا شريكي خوشا كي خوشك زاري شر بكي فقاتلوا قتالا قتال شر كرنا يعني بصد هزار عسكر قاشي چل هزار عسكر خالد رضي الله عنه يعني دوردا دوي سواشدا يزداد بين قالك روما سركتبون خالد قها رضي الله عنه بسياسة اخو بقوة اخو يا ايماني خالد رضي الله عنه عسكراج وان خلاص كرن سحرة سهربازي موسى عليه السلام إيمان بنرن يعني علماء بي سبحان سبحان الله من قوم وثنا وثنيون قومي وثني بوت برست سحرباز بفرعون خداي ميا دقق دق قلوبتن قالوا آمنا برب هارون وموسى وقتی گودیتن اف اف دار موسى بمعجزها چاوان وان شليتا داقرتيني إيمان خدي تعالى أنين فرعون قلت شيء آمنتم به قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر. قول بنا مسلمان بريقوس إذنا وبدم ونبونا مسلم إذنا مردايا ما معناته أو مزنوا ويمون علمانا. جواب واشبو افعل ما تفعل. اصنع ما تصنع. شبكي بك. خلاص إيمان كتا قلبي وادا. والله إيمان بك في قلبي إنسان دا. إيمان جو آصيبي. إنسان سريخش كثير ناديني. وقتی گو هرقل او هرقل وقتی گوتا ابو سفيان وقتی گوتا مستشاري خوا و انسان الباديه وكوتشرا خرمات خون الحسباس وارد بن زورا امبراطوريا رومد بن. يعني دفردا حضرت دفردا عظمة اسلامي بليبو. زاني قوتشي دايم بيقوتني تكرار دكن. الجزاء من جنس العمل. قال يا سيدي مستشار هرقل قوتي قال هم قوم نحن قوم نزني وهم لا يزنون. وأم ملتنا مزناكر أو زنا ناكن. نحن قوم نخون وهم لا يخونون خيانتناكن. نحن قوم مشركون وهم قوم موحدون. هم قوم خلص وقوم راستن تميزن. ها بوي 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 كاخوغ هانا أوروبا. يعني إيرو مع الأسف يعني حالي مسلمانة تبيني شخصيتها إسلامي تخوازن بوك جن. تخوازن شخصيتها إسلامي بوك جن. قيمتي بيناك نمن كغثاء السيل كغثاء السيل. فعزتها إسلامي دميني وهي خير أمتي دهايا أمتي نجوية. أمنا بجن هلك الناس أمتي خير وبركتها لكن لك أمتي هي شيار بي بربي أزانا شريف حضرت صلاح الدين وقتش تكريت رابوش وحلبي من برشي كريا وهاري صواشي كارو باريخو كريا قال برا. Bêjê devê Qudsê Mescid Aqsa bêjê 21 şevê maya, hindî 20 şeva maya. Ê Selahedîn got ti carî kufr qarşî îmanê halo namînê. Got bû şev teheccud, got çû Selahedîn nav çadira digera. Wê alem timam ehlê çadira teheccud kin, selawata din. Got nerî got çadireke tenê wê eskerê wê raketîne xir xira waye. Femâzâ qâle Selahedîn? Qâle min huna etânel belâ. Got derba ku li me ketî ji vê çadirê li me ketiye. Îro bi sedê çadirê werê di nav me de hene. Bi sedê însan însanê werê di nav me de zelîl û û pîs û nelmêjker û dûrî ehkamê Xwedê Teala. Îca ummet heta ku bixwazê muzaffer bê gerek şerîeta Xwedê Teala qebûl bike. Xwedê Teala Ezze we Cel ummeta Muhammed muzaffer kir her meydanê. Xwedê Teala Muslimana ezîz bike. Xwedê Teala beyreqa La ilahe illallah bilind ke. Xwedê Teala nûra îmanê têxê temam parçeyê di cîhanê de inşaallah. Rabbena atina fid dunya hasene ve fil axireti hasene ve qîna azaben nar.